suasana pagi ini, guys. Mendung hujan. Tuh. Kita gerak cepat. Sambil kita menunggu, kita beresin kulkas.
Iya. Coba ini. Panas deh. Panas yang tengah-tengah ini. Estetiknya nih. Terpaksa biar nggak maku guys, biar nggak maku. Ini kan nggak dipaku, ini nggak dipaku, jadi cuma ditempel-tempel doang. Coba. Oke, langsung bisa.